Umfana akaphumelelanga apha namhlanje. Khona intombazana emphazamisileyo abhizi nayo ngaphaya. Fike bebambene munyamunyana, abanibonanga bandingubani. Abandazi bandingubani. Kwadane yami. Zambonisa lo mfana. Ke mkhulu uza kwenza njani ke ngoku? Kuze ube umfana uyeza namhlanje. Okanye ngomso. Funeka uzame, funeka sisebenzile. Xesha lasishiya. Funeka uzamile usebenzile. Ngoba ke ubuyenzeki le nto, funeka le ntombazana nayo ukuba izawuphazamisa lo mfana, funeka siyifake apha usebenzile. Asisebenze bobabini. Sozuyimela le uba funeka singasebenzi xa funeka sisebenzile. Lisudlulile namhlanje sukusenzeni. Sawuthi senzeni emkhathini. Sawuthi senzeni. Hayi. Lo mfana umyele kanye eze apha funeka simxelele azapha. Uba le ntombi yakhe izamsokolisa mayizojoyina nayo siyithathe izawusincedisa qha. Ngogubhi thembela kum. Uzawuza lo mfana nizamlanda. Zamdumbisa uba kizi. Okwangoku masibe siqhuba ngabanye. Sizumelwa ngumsebenzi apha. Ninzi umsebenzi njengoba siyawenza. Ninzi. Usifanele uba siyawugqiba namhlanje. Ndibuye ngaye lo mfana. lena ke kodwa leli iyafuna kuqondwa sibulalana kwasodwa sezaba rich uzondwa omnye utole 4 uthakathe rhotyo ifly ethotho ufika pha phansi seyodwa man noba sawuphila njani kulomhlaba newari cause uthi uhamba nje ebusweni ubhalwe obituary inoba benza njani xa bewisikari imilingo ingase ngiqashwe ngoswati Sister. Molweni. Siyakhona. Hayi akhonto kunani? Uhlanga ndifika apha kuwe mandiqala ndivayo kungekho bantu. Okay. Konto ndifuna ke sixoxe ngayo sister. Oh hayi akho ngxaki masingena apha ngaphakathi nam ndisuka kwi-check up. Yho akekho ke notata nam. Nyani.
Hey sister, man. Into endize ngayo wena sister apha iyi-1. Yile nto yalo mfana utalusa. Chopha phansi. Na. Ya, yile nto yalo mfana man. Le wena sister uyakhumbula kwezi veki zigqithileyo ndibalisela ngento kaTalux ayenzile azenza into ezifani zamaphupha. Ya, hey. Mna ke ngoku nako ke ngoku apha bendihlele naye I think izulu elinye apha entsukwini kodwa ngexesha bendihlele naye nalobu buphi wena ndithetha ngawe kodwa into ayenzileyo laa mntu lona kuvele awunokholelwa mani uvele waphuma umlilo esandleni ndihleli naye ebechophe kule ndawo ndibe ndichopha apha ndisancokola naye ndiyazi heyi waske kwavutha isandla hayi ndaphuma ndabale and ngexesha besincokola ke and ndibonile uba heyi angathi akekho kule nto ndiyithethayo yabo ndincokola naye heyi ndabona uthe ukwenza laa nto ndaphuma ndabaleka ke ngoku khandikwazi noba like khandixelele kwamntu uba kwenzeke ntoni yabo uba ubona ndizayixelela wena ngoku Hayi ke ngoku iyandothusa ke luyithethayo. Uyabona ke ngoku ziya-edapha zonke ezi zinto kuba nam zezinto azenzayo apha endlini. Khona ubuqhikhoyo, khona into yenzakayo, khona ukushaya amanzi. Heyi ayiwani uba singathini ke ngoku sisithini kuba ngoku nami ngoku uyabona kwimeko endikuyo uba mos lo mntu lona uzawudenze into Athi nalo icebo. yho Yabona phaa kum endlini bekho kwakho icawe yabo ezicawe zabantu abasinzwe ukhona umfundisi odilishana nento zobugqwirha so yabo uyathandazela so ndicinga uba mna xa sinomthatha ke simse phaa kuye ingalunga yokuthembisa. hayi unyanisile Hayi yabona athandazelo ngomfundisi. hayi unyanisile ndiyayiva ke ngoku leyo yeyona into emele uba siyenze kuba kaloku mna ndizawude ndithini uhlala nomntu odangerous apha kwendlini andizuyimela kaloku noba into ayithatha kulena heyi ziyenzeka ke wethu abantu bayasetyenziswa nokwenzeka ukuthi kanti uyasetyenziswa kwanaye asinoyazi. hayi andolala nomntu owenza into mnasisithetheni tu yho kodwa ndizakuxelela masisithetheni sisimanga esundixelela sona into endizayithini ke lena mna ndizawuthetha nalaa mfundisi ndizawufuna umama unayo inamba yakhe ndizawuthetha naye andinike then ndizawufowunela yena simcele yaqona xa ndiyazi noba sawuzawuza naye apha umfundisi kanye nawe yaphaa kum endlini. hayi makeza ndicinga uba makeza apha endlini ingasafike khona hayi ndizakhe uzandixelela qha wena undixelele noba undisendele nje SMS kanye undiwhatsappele ndizawuzele ndimgcina apha endlini angaphumi kwalapha endlini then eze ke ngokuleyo because ndicela noba ngomso ucinga ngomso ne ish asiyenza ngomso andazi ke kodwa ke sawuwhatsappelana akho ngxaki wethu hayi mani imbi le nto ke ngoku ndiyivayo mansose ndihamba mangahlali okay kulungile wethu okay sister yho hayi wethu ube right kwendawo zakho mandisakhonje esitratweni mandibensahamba namazitha hayi mntaba uyayihamba into kulile umkile bendifuna ukuthuma le nto asende ndathuma abanye abantwana ke ngobalwa ndikubona ndifumane yoleti yazi into mane ndifuna ukubalisela zona into yomnganam mani yabona uTalux amaTalux labraya phakunatseka umnganam lo ndithandwa naye ewe utheni mntanam kwazi ngantoni ngayo heyi ukhona into eyenzekayo phaa kwakhe mani yomdaka unobugqirha obuthile mani heyi and nola nto kumfazi wakhe lahlale naye bekhona balisela isitori uba akalali kahle kumphuphisa kabe wenza into ezifani yawo ngoko ndicinga uba heyi mhlawumbi ngayifuna nganalo uncedo loba abazali bakhe bona alikho indaba abayaziyo mhlawumbi phambi kwandika ndicebise
andiyanoba seyidibene kwayena le nabazali bakhe. Oh, ndiyazi bamntanam ukhona umuntu ekuthiwa ngumprofethi engimaziyo oyincedayo kwiinto ezinjalo ezinjengalo mimoya emdaka. Uyaqonda? Ngakhe kuzanye kwindlela yoba kudikane Manje ukumfowunela abantu bemcela. Yani ingxaki leyo. ndithi njengomntanam ndiwandizele licebo nje ndimfowunele ngoku. Kamngaka ndingavela ukumfonela ngoku. Ngawudiphele ifowuni yakho mntanam ndifowunele uba eyam ifowuni ikuthi. Hey, hayi mandiyifowuni. Ya. Molo wethu tata. Kunjani? Yemani yethi unguthatha umprofeti ayindithi. Yethatha umprofeti othi khona ingxaki ekhoyo eyenzekayo apha kwammelwane wam. Umntana phayana unengxaki mani kukho umoya omdaka and ke ngoku uphupha kakubi. So alikho uncedo olokwazi otho lokufutshane usenzele lona. Tata. Okay ke tata enkosi wethu ndiyabulela kodwa phela lokutshekisho mhlawumbi phalethi. Enkosi tata. Uthi ke mntanam uzawulenza uncedo chaze ndiphinde ndimfonele phalethi. Okay, ulethe ke mani ke ndiye manipama Ukuyobaxelela abantu bapha banzi nali icebo endilizamile ndibe nalo. Kulungile ke ndoda uqale kuba ndaphinda ndifowunele ithiki. ya ulethe. Uzukhawuleze uye kwabumtshitshi bakho. Hayi ngizala ngoko. Okay, ndizafuna ebhosi. So, Okay ke mntanam. Baby. Hayi la. Kutheni so nje kwenzuku? Kanjani? Utheni so uhlala uphume ngaphandle usungasahlala nami? Umuntu busy baby yes. Intoni obhizi ngayo? Baby ngizama impilo maneba. Hayi andivisisile nto ithethayo mna. Impilo kanjani baby? Unomsebenzi moza ndithi? Yeah. Yintoni ke ngokushota ngayo? Yeyiphi le mpilo engenywe izamayo? Yes baby sometimes yes. Njengokuthanda manje ikhona la nje ba ngasengahlali nayo ixesha elininzi enda kubhoreka yabo. Ngase nginikeza space ukube wedwa. Kodwa nje ndiyakudinga ngoku uyayazi nawo lonto. Nami ngiyakudinga nje uyayazi. Yo, iwesibanza uphinda ndihambe ke mna ke lokushiya apha. Awukwazi kaloku. Futhi Hayi bokunyanzelekile lokho yayazi umsebenzi wami lo namhlanje. hayi ngeke baby uyanyamezela man. Yo, ayibhlungu ke lokuba ndinyamezela into engekhoyo. Engekhoyo? Khangichazele ke futhi. Siyanini ecaweni ke baby. Yapho kuthini? Hayibo baby. Mbuzo mni lo? Uqele ecaweni wedwa nje kuthini usufuna bona? Hayibo kaloku hayibo. Baby. Kaloku kunyanzelekile siyileze couple. Nezinye couples mose ziyaye enkonzweni. Bethu bukhabo zawuthi yenzo ecawe. Hayi ke. So mina ndizoya ecaweni into ezawulandela kustopa icawe apha endlini. Hayibo baby. Ufuna ixesha ohlala nami? So ixesha nalela Sunday. So kumele sihlale Sunday yonke apha endlini. Intoni? Hayi baby. Khakho yazi izinto zindenza ndingasaqondi andisakuqondi Luthando. Ungixakile ansakwazi nyani. Utheni uthini? Babe kha ungixelele izinto nesusenzayo. That day unjonga kakubi. And then nansi chomi yakho icomplaina ngawe still. Zintoni ezenzekayo ebomini bakho baby khangichazele ngithini. Icomplaina ngami kuwe. Kaloku baby akacomplain as a complainer but ungichazele into nami endiyibona uba yimatter endihluphayo nami. Into njani? Mhlawumbe. Baby zintoni ezi zakho uzobe uphuma imililo. Lilo ophumayo kuwo ngwantoni? Khandichazele. Ngwantoni? Mna nomlilo. Hayi baby mhlawumbi masiyeke ke mntwami because ndiyabona uba ngathi sawuxabana ngoku ngenxa yezi zinto. Masiyeke wethu. Hayi man baby akho loo nto. Ithi kuwe ndiphuma emililo. Masiyeke baby. Bengafuni side sixabane mina wethu. Bebekathi ndibethwe ngumoya na? Uyaphi? Hayi ndibethwe ngumoya. Oyini khawuhlale nami baby ndiyakucela. Ngathi no ngiyexesha. Ngincinci ngilungisele sabuyela kuwe. Okay. Yeah. Ngaphakathi. Oh. Molo
molweni. Molweni. Kunjani ntokazi? Siyaphila kodwa kunjani mama? Ndiyaphila nami sisakhonto. Ya ke awanqaba yintoni unqaba kangakana emva kwendaba ezibhikayo ke ndizivileyo zikaLithando. Yho manje khona ndilapha kanti kudala sendibuyileni ngokunoba ne3 weeks ndilapha. Manje qha nensi izinto ezinehlelayo kule ndlu. Nkosi yami. Bona nje noLithando naye hayi andisamvisisisi tu. Hey ufikile kunyana wami ke ndibalisela ngalo gesi simanga sikaLithando. Ndabuza ke mina lapha kuba unalo na icebo nalo wena. Wathi ke na ke hayi ndamxela ke nakubicebo ndinalo kaMprofeti. Ndasho ngoko nakoko ndafonela uMprofeti. Wandiphendula kuMprofeti wathi uze ndiphinde ndimfonele late. Hayi ma ingandinceda kakhulu lonto. Ndisengxakini nyani. Wo imbi nto. Uthandaza oku kodwa hey mama kunzima apha endlini. Nkosi yami. Andisayazi noba mandithini ngoku yini. Ugqibeleni yena uba khona uta. Oh hayi usoloko engekho apha endlini akahlali nam. Yini mama nakwi-situation endikuyo ngoku bekumele kulapha cankwam. Ndiyamdinga kaloku ngoku ebomini bam more than ever. Kodwa ke ndizawuke ndenzeke indlela yobana ke ndize naye lo mprofeti ke noba kungomso umbone. Awukho ngxaki mama wethu ndisoloko ndilapha endlini ndisoloko ndizivalela apha endlini. Senye into sizistress kaloku ezibani kuzivalela apha endlini. Xa kungemnandanga ngasange ubusiya phakathi kwabantu ngoba wafika ungabi nazo neendaba. Hayi ndixakene nobomi ndixelele mama hayi kodwa mani nincedile. Kodwa ke nalapha emthandazweni uhlale ke oko xa uzawulala uqala uthandaze kuqala. Uyaqonda? Ewe hayi mama wethu ndiyathandaza nawe uphi na umzuzu endiwufumanayo ndiyaguqa mthandazi. Okay. Yho ma wethu hayi wethu mani uncede kakhulu mani. Hayi kodwa uMprofeti ndiyamthemba uza kunceda. Yho hayi ma yho hayi undixakile uLithando ma ndithi undixakile andazi nyhani uba ndizawuthi kwenzeka ntoni ebomini bakhe kodwa iyabonakala uba ngathi ngumoya omdaka mani andiphosisi le nto kuba mini phaa ndifika mini ngongifika ngayo ndiphupha ndinamaphupha mani yonke loo veki ndiphuphe lapha ndaphupha vuke lapha cankwam othuka kwam ulapha cankwam uthi noba ndijamele. Nkosi yami hayi kodwa uMprofeti yena uza kunceda ndiqinisekile ngayo ngoba baninzi abantu kudala bancede. Hayi wethu ma andazi ukuthi andazi ma andazi. Masicele mntanam sihambe yenzele uba ndikwazi uba ndidibane lo mprofeti kwangethuba sikwazi uba ngomso sivukele apha kulo mfazana. Okay sister mama. Ewe mani hayi mani ulungile ke mntanam sawubona nawe enkosini ke mama. Inkosi. Ngigqibisele umsebenzi wami. Dibona igquba lamagqwirha kwepam kwacima ingqondo umelwane noma mcirhe phethe igazi siza ngqo kumkhulungwane wezikhotholo ngabafazi noma mpondi khwela imbombi imfene semnesiliphongo ngabafazi zizithwili funxa igazi ngabondile ngasezantsi abasetyhini bakwenzela iswiliwili ngomthwama kwirikwiri uvivumba kwanoma mpondo khali imbongolo utyhafa amadolo ubona ixhegwazane lendevu tsitsi igazi emehlweni phethe iqwili ngezandla luxhumele emqaleni kunuka ihlwili awuvanga lukuhlaba impampara endlebeni phuphohila uqondanga bakufake emangcwabeni borhaqaza kunontsongo sibarethene thina nqini sithi gwana moya wegwadana lenda banawuphinda cause ulihlwempu sisitebi uzuyazi bayakudinga akubikho kake nkomo zikubambile awunawusinda egwadana kulalwa khala maqule nezinyanya uzocisha mthana. Hello. Yeah, Chomi. Chomi, dukusak mame. Oh, akho into ngoza emnyango. Kame kancinci ngene. Okay. Ngaphakathi. Qonqo. Ngaphakathi ma, futhi. Molo sesinamhlanje. Molweni ma. Ulele njani? Ndilele kamnandi ma. Usisi.
Yeah, ke sana lam ndiqondile ngokujonga uba abe sinesigqibizelo sobana za kuphathela ke umprofeti. Nanku kumprofeti ke namhlanje ndize naye. Okay. Ningadibana ke nobabini nithethe ke. Okay. Tata. Mbona mntanam? Kunjani ngempilo? Kuhle mntanam. Thixo sinceda. Kunjani kuwe? Hayi tata nathi tata si